Była wasza morska nienawiść. Spójrzcie, jaka ona wciąż sprawna, jak dobrze się trzyma w naszym stuleciu. Nienawiść, jak lekko bierze wysokie przeszkody. Jakie to łatwe dla niej skoczyć, dopaść. Nie jest jak inne uczucia, starsza i młodsza od nich równocześnie. Sama rodzi przyczyny, które ją budzą do życia. Jeśli zasypia, to nigdy snem wiecznym. Bezsenność nie odbiera jej się, ale dodaje. Religia, nie religia, byle przyklęknąć na starcie. Ojczyzna, nie ojczyzna, byle się zerwać do biegu. Nie zła jest sprawiedliwość na początek. Potem już pędzi sama. Nienawiść, nienawiść. Twarz jej wykrzywia grymas ekstazy miłosnej. Ach, te inne uczucia, herlawe i ślamazarne. Od kiedy to braterstwo może liczyć na tłumy? Współczucie, czy kiedykolwiek pierwsze dobiło do mety? Zwątpienie, ile chętnych porywa ze sobą? Porywa, tylko ona, która swoje wie. Zdolna, pojętna, bardzo pracowita. Czy trzeba mówić, ile ułożyła pieśni? Ile stronnic historii ponumerowała? Ile dywanów z ludzi porozpościerała? Na ilu placach? Stadiona. Nie okłamujmy się. Potrafi tworzyć piękno. Wspaniałe są jej luny czarną nocą. Świetne wybuchy kłębów w różanym świcie. Trudno odmówić patosu ruiną i rubasznego humoru, krzepko sterczącej nad nimi kolumnie. Jest mistrzynią kontrastu między łaskotem a ciszą, między czerwoną krwią a białym śniegiem. A nade wszystko nigdy jej nie nudzi motyw schludnego odprawcy nad splugwioną ofiarą. Do nowych zadań w każdej chwili gotowa. Jeśli musi poczekać, poczeka. Mówią, że ślepa. Ślepa? Ma bystre oczy snajpera i śmiało patrzy w przyszłość. Ona jedyna.